Para tos de las perreras producido por bordetela existe prevención y esta prevención es una vacuna. Bueno, específicamente no sería una vacuna, sería una bacterina, que es algo similar, lo podríamos hablar en otro tema. Pero existe una prevención y esta se pone cada año, se pone más o menos en los meses donde uno ya sabe que va a empezar, ¿no? Pero en realidad se pone cada año y hay una protección. Esto no significa que no se pueda enfermar de tos de las perreras, pero si se llega a enfermar no sería algo tan grave como podría llegar a ser.